Kas te aimasite, et täna võib tulla see otsus? Oli teil olemas eelindikatsioone või mitte? No kohus on ikka sõltumatu oma otsustest ja ette ei teata kellelegi, nii et mina siin koos laiema publikuga viibisin samuti ju teadmatuses, et kohus peab saama oma tööd teha rahulikult ja nii ta tegigi. Mis emotsioonid teid valdasid pärast seda, kui te saite teada, et te olete õige? No kahtlemata suur kergendus, et 3 aastat on ikkagi mind ju selles minu jaoks sundolukorras peetud ja selles ei ole midagi meeldivat inimlikult kahtlemata, eks ole, ja samas et nüüd joon on alla tõmmatud ikkagi ametlikus mõttes ja minu jaoks nagu üheselt loogilise lõptulemusega, siis loomulikult on see suur kergendus ja selline normaalne olek, noh niivõrd kui seda võib sellisena nüüd öelda, on ikkagi taastatud, eks ole, aga noh, seda sellise ametliku kohta otsuse vormis esialgu, eks ole, et ega kõik see, mis on nagu kaotatud, see on läinud, seda tagasi ei saa enam, eks ole, jah, nii on. Mis on kaotatud? Selgesti on ju väga suur osa ühiskonnast võtnud mind kui mingisugust väga raske ühiskonna probleemi seal lähisuhtevägivalla nagu lunastajad siin Eestis, eks ole, ja siis paraku mina olin see, kes pidi maksma tegelikult väga kõrge hinna selle eest, et minul isiklikult kahtlemata on ju, kuidas öelda, pandud väga nagu minu tahtes sõltumatult sisuliselt nagu silt külge tükiks ajaks, 3 aastaks. Tänasega võeti väga paljud inimesed aksu silt maha, aga ma olen ka täiesti kindel, et paljud inimesed, kes toona sellele asjale nii-öelda hapniku peale puhusid, nemad võivad ju enda sisimus arvata nagu endiselt, mida nad arvavad, mina seda ei muuda, eks. Aga minul on kõige tähtsam see, et mida mina nägin on see, et inimesed minu ümber on tegelikult valdavas osas noh, minu inimesed, et ma olen varem ka öelnud, et ma tegelikult ei kaotanud selle 3 aasta jooksul mitte ühtegi tõelist sõpra ja need nõnda öelda tuttavad, kes siis selles protsessis minu vastu välja astusid, noh, suur hea meel oli tõded, et need ei olnudki mingid minu tuttavad tegelikult, et nad ehtisid ennast lihtsalt võõraste sulgedega ja paraku, et olid kellegi tööriistakseks. No võibolla jah, lähtusid enda sellistest parimatest soovidest ja aga noh, kuidas öelda, et eks kõige üle lõpuks mõistetakse viimse päeval kohut ja eks ka neil on võimalus nende inimest on areneda, eks ole, et ma loodan, et nad võtsid ka mingisuguse õppetunni kaasa sellest. Mille üle muidugi on ka kahju on see, et mida ma nägin siis tegelik elu ja meie uhked põhimõtted, mis on põhiseaduses kirja pandud, noh, tegelikkuses kokku ei jookse, et siin on põhjust veidi kriitiline olla, eks ole, et mina ka lihtsa inimesena arvasin, eks ole, et just nimelt, eks ole, meie president on see, kes on meie suur ja teed näitav moraalne majakas, aga noh, tõsi asi on ju see, et mind kõige kõrgema ametiisiku poolt mõisteti sellel skandaali esimesel päeval üheselt süüdi, mis nagu nüüd selgub, ei vastanud tõele, nii et süütuse presumptsioon selles mõttes oli puht, ma ei tea, isegi puhas õhk maksab rohkem, et see ei maksa midagi, et tegelikult see vastutus selle põhimõtte tagamise eest inimesene ei jõua, et selles on väga suur disproportsioon, see on suur probleem, et ma loodan, et ühiskond saab võibolla selle õppetunni siit kaasa, et nii kõrgete institutsioonide esindajad kui ka inimesed ajakirjandusest ja lihtsad inimesed, uudiste tarbijad võtavad võibolla siis teinekord mingisuguse samalaadse skandaali puhkades kas või nagu 3 sekundit mõelda, et kas ikkagi on vaja trükkida, eks ole, esimeses emotsioonis sellised kommentaare kuskile Delfisse, eks ole, seda enam, et nagu me näeme, et Delfi täna, eks ole, see uudis minu õigeks mõistmiseks, see pisikene uudis, millel ei olnud võimalik isegi kommentaare nagu anda, on vajunud juba kuskile kaugele alla poole. Aga sellel ajal, kui see skandaal puhkes, olin ma ju esiuudistes nagu multiuudistega samaaegselt, ehk et nagu mitu uudist samaaegselt esilehel minust, sulle väidetavalt minu probleemidest. Et, ja ajakirjandus. Et, mul on ikkagi meeles, kuigi me ise ajakirjanikuna töötanud ei ole, Juhan Peegli hea ütlus, et ajakirjanik võid sa olla, aga inimene pead sa olema. Et, mul kahtlemata jagub ainult häid sõnu väga paljudele ajakirjanikele, kes isegi skandaali tippaegadel kohtlesid mind täiesti normaalse inimesena, eks ole, et noh,
kas või teie isegi, aga ka Kuku raadios Timo Tarve mul on meeles, eks ole, et no, inimesed, kes suutsid häälitada normaalsust või neutraalsust ja tõesti olla normaalsed inimesed ja püüdsid kajastada lihtsalt nagu asjaolusid, mitte ei hakanud silte kleepima. Et see sildi kleepimise objekt olla on ikka päris karm kogemus, et inimene on siin ikka võrreldamatult halvemas olukorras kui ajakirjandus. Ja nagu ma ütlesin, veidi tahaks kriitiline olla, siis ega meil ajakirjandus tegelikult ju ei vastuta. Ta ei vastuta selle eest, mis on toime pandud. Ja ma võiks just kui kohtusse minna ja õigemin nüüd on isegi see aeg vist mõhedas juba. Et ma ei pidanud seda vajalikuks teha enne, kui kohtu ametlik seisukoht on ikkagi lõpuni selge. No, kahjuks see aeg oli nüüd pikem selle teadasamiseks kui 3 aastat, mis on siis sellise tsiviilhage esitamise aeg. Aga jah, kujutage nüüd, et läheme siis kohtusse, vaidleme, pikad vaidlus, ma kulutan 10 000 advokaatidele ja pärast selgub, et jah, et okei. Okay. Sul oli õigus ja sa saad nagu 1000-5000 eurot siis hüvitist ja vastaspool maksab võibolla osaliselt sinu kohtukulud, eks ole. Kokkuvõttes jääd see ikkagi rahaliselt ka miinusesse. Ma ei ole miljonär ega miljardär, et nagu minna ennast laustama. Nii et see tähendab seda, et ajakirjandus sisuliselt ei vastuta. Tal on meedias ruum, täpselt nii palju doseeritav, kui ta ise seda soovib. Ja tal on kindlasti ka rahalised võimalused, et seda üksik inimest lihtsalt ruineerida ja lõptulemus on, kuidas öeldakse, see ei ole Ameerika kahjuks, et kui selle asja nimi on tasakaalustamatus, et kui ajakirjandus sisuliselt, reaalselt, praktiliselt oleks vastamisi võimalusega, tõesti sõna otseses mõttes nagu sadade või miljoniga, sadade tuhandete või miljoni ulatuses, ta peab oma sõnade taga seisma, mida ta kirja paneb. Aga meil ei ole sellised lahendeid, eks ole, järelikult ei ole mõtet sellist kohtuteed ka ette võtta tingimustes, kus ma võin ennast nagu laostada. Ja noh, selles mõttes on ajakirjandus võibolla toimetub ja möllub nagu Ameerikas, aga vastutuse pool tegelikult ei ole järele tulnud, et siin on võibolla siis tulevikus ka loodetavasti mingid korrektsioonid toimumas. Siis on boks vahetada, kus see on ida. Siit tegelikult küsimus, et päris alguses, kui see protsess algas, te mainiste seda, et te kaalute, kas kohtusse kaevata või vaadata mingid muid sanktsioone nende inimeste vastu, mitte nüüd ajakirjanikud, vaid need, kes teie vastu erinevaid kommentaare kirjutasid sotsiaalmeedias ja meediakommentaariumites, mis seisukoht teil praegu on? Ma olen selle 3 aasta jooksul seda ka teinud ja inimesed on saanud aru, et nad on eksinud. Ja puht inimlikult ma olen nendega siis ka saanud kontakti ja loomulikult, eks ole, kui mina näen seda, et inimene saab aru, et ka tema on eksinud, et siis mul ei ole tema vastu mingid halbu tundeid nii väga. Kuigi loomulikult selline nagu ebaõiglus tollel hetkel, kui need uudised ilmuvad ja need kommentaarid ilmuvad, see ebaõigluse tunne on nii suur, et sellega on nagu esialgu raske leppida. No, 3 aastat on piisavalt pikk aeg, et minu selline tasa, kuidas öelda, võibolla sihik on natukene läinud nagu täpsemaks, eks ole, et tollel hetkel mingid suurt emotsiooni tekitanud kommentaarid võibolla täna enam ei sellist tundeid ei tekita, sellepärast, et ma olen ise saanud just nimelt 3 aastat vanemaks, ja näinud seda, et inimesed seal teisel pool, alguses anonyümsed, pärast jah, nimelised, täitsa ja reaalsed inimesed on saanud aru, et nad ei ole teinud seda 3 sekundit sissehingamist ja väljahingamist, kui nad on emotsioone paisanud. Et sellised lihtsad minule tundmatud tavalised inimesed, mul ei ole nende vastu mingisugused erilised nagu halbu tundeid, aga mis mind võibolla nagu enim häiris, olid mõned kommentaarid, kus inimesed just kui väitsid ja esinesid selliste mind teadva ja tunda autoriteedina, viidates, et tüüpiline selline oli, et kohalik Rakverest. Ja siis selgus, et inimene on Haapsalus tegelikult elab. Mul ei ole temaga nagu elus mitte mingit kokkuvõtet olnud. Ja ta võtab sellise võlts autoriteedi endale ja ta levitab seda. See on otsene laim, eks ole, ja see on nagu see riivab, eks ole. Ja kui siis väidetakse nagu täiesti alusetud väiteid ja siin on mõned halvad näited, ma ju tegin tõesti neid, mulle
sai teada paljude inimeste nimed, ametikohad, et kui tõesti nagu kõrgharidusega õppejõud ühest erakõrgkoolist väidab asja, mida ta mitte kuidagi, noh, mis ei ole olnud, mida ta ei saa mitte kuidagi väita, eks ole, ja mis asetab mind nagu väga üheselt halva valgusesse, siis mul on nagu küsimus ja, et miks inimene, et noh, miks sa seda teed, et miks sa nagu paned mind oma eludraamadesse kuidagi sisse, eks? Et sellega oli võibolla kõige raskem inimlikult hakkama saada ja ma ei taha siin nagu mõjuda mingi kättemaks vinglina täna, eks, aga Mul on see vabadus veel otsustada. Mõnede kõige raskemate juhtumite puhul, võibolla ma tahan nende inimestega ikkagi saada selle kontakti. Et saada aru, et miks inimene sa seda tegid. Et need kristlikud põhimõtted, millega me tahaksime, et meid koheldakse, kehtivad ju ka iga ühe meie suhtes. Et meie peaksime kohtama teisi inimesi nii, nagu me tahame, et meid koheldaks. Et kui sa oled väärikas, ära, Käitu ise ka väärikalt, ära mine lihtsalt laimama, nagu asja eest teist taga inimest. Püüdes esineda võlts autoriteedina, ma ei saa aru sellest. Aga jällegi, et mina võtan sellest 3 aastast selle elukogemuse kaasa lihtsalt, et maailm on kirev, aga minu ümber on head inimesed, kellega ma suhtan, ma püüan nagu, mitte nagu, noh, mul on hea meel kokkuvõttes, et see asi täna kahtlemata nagu nii lõppes ja mul on hea meel, et ma nägin selle 3 aasta jooksul võrratud inimesi, kes avaldasid mulle toetust, kes seisid minu kõrval ka kõige pimedamatel hetkedel. Ja mul on sõbrad alles, mul on suhted tugevad, mul on kõik asjad hästi ja ma loodan, et need inimesed, kes mind laimasid, et ka nende elus saaksid asjad korda ja et nad saaksid täiskasvanumaks. Mõned on lihtsalt natukene võibolla noored. Ja et sellist topeltstandardeid jääks elus vähemaks. Et inimesed, kes peaksid kaitsma, peaksid kaitsma nagu kõikeks, mitte niimoodi, et ainult valikulised või poliitiliste eelistuste järgi. Aga ma olen väga tänulik kahtlemata kõikidele õiglastele kohtunikele, kes 3 astmes tegid õigeks mõistva otsuse. Noh, siiras hea meel, et ka minu õuele lõpuks saabus päike. Aitäh! Mainisid üleilmises vastuses seda, et teil on väga hingelis presidendi Kersti Kaljulaidi välja ütlemine kohe alguses ja teie süüdi mõistmine tegelikult. Kas te olete talle andestanud ja võibolla läbi selle, et ta tegelikult ei oodanud ära tänast päeva, ehk siis 3. kohtuastet, vaid pärast seda, kui olite 1. kohtuastmes saanud õiguse, ta ei jäänud ootama seda tänast päeva, vaid vabandas kohe? Ma tahaksin natukene distanseerida selle kõige minu tunnetust praegu sinneks. Ma ei pea niivõrd võibolla oluliseks, ma ei taha suuri sõnu teha, noh, Need on suured sõnad, andestamine ja nii edasi, eks ole. Loomulikult ma olen nagu 3 aasta jooksul teinud rahu paljude asjadega. Aga minu jaoks on tähtis see, et president käitus institutsioonina. Ja institutsioonina mitte pidada lugu ühest põhilisest põhiseaduslikust põhimõttest, see on siis süütuse presumptsioonist. No see on minu jaoks probleem. Aga mitte jällegi isiklikult minu suhtes, vaid probleem ühiskonna mõttes. Et kui isegi kõige kõrgem riigi ametiisik niivõrd reljeefselt viskab minutiga nurka süütuse presumptsiooni põhimõtte, siis meil siin ühiskonnas on probleem. Mul eelviimane küsimus on selline, et kas need valimised, mis nüüd olid siin kohaliku omavalitsuse valimised, te mainisid, et teil jäid need inimesed, keda te teadsid, et jäävad alles, jäävad ka teiega alles. Näitas need tulemused, et need ongi need inimesed, kes on teie inimesed? Ja ei, ma mõtlesin nüüd laiemalt küll, eks ole, et ärme siis nüüd elektoraati kuidagi võrdsusta meie inimestega, et meil kõigil on ju rohkem lähedasi sõpru, sugulisi tuttavaid kui meie külapoliitika valimised. Seda küll, aga see on üks indikatsioonidest. No indikatsiooni mõttes siis jah, olen tänulik, et inimesed toetsid mind ja tegutsin Rakvere volikogus edasi. Ei saa jätta küsimata seda, et kuna kohus oli kinniste uste taga, siis meie ei tea ju, mis seal oli. Ma olen ainult kuulnud pressiteateid või lugenud pressiteadetest. Mis siis, kus see probleemi juur oli või mille aluselt teid üldse süüdistati? Ma peaksin hakkama tõesti nüüd ketrama tagasi sellist toimikut, mille paksus on väga suur, et te lõikate täna siin mingisuguse minuti sellest uudisest kokku, et selles mõttes... Kuidas öelda?
ma ei leia nagu piisavalt häid sõnu, et seda kõike nüüd nagu kokku üldistada, eks ole, anda teile mingi ühe lausaga edasi kogu selle probleemi olemus. Okei, nii palju võin üritada. Et minu arvates oli selles asjas erinevaid pooli, erinevate huvidega. Ilmselgelt läks asi käima siis, kui ma tulin välja, siis, kui minu nimi tuli ministrikandidaadi nimena välja. Ja eks siis hakkas nagu protsess käima, mingisugune pott läks tööle. Nii et oli osapooli, kellele see oli lihtsalt äri, kellele oli mingisugune poliitiline spinn, noh, ajakirjandusel oli see vahtamata äri, eks ole, või halb. Ja paraku leiti isikud, kes on, ma ei taha seda halba sõna öelda, aga teate ise seda kasulikud kolm punkti. Ja selline tunne oligi, et sain täitsa selgest aru, et kuidas inimesi 49. küüditati, et kes siis nagu, et kui lihtsalt sellised asjad võivad tekkida. Et jah, kokkuvõttes siis, kombinatsioon erinevat poolte ärilistest, poliitilistest huvidest segatuna hamletlikult laiaspektrilise inimliku madalusega. Ma ei oska nagu muud öelda siin. Et ma pean neid järeldusi veel enda jaoks natukene setitama, eks? Aga noh, sellisele järeldusel ma tänaseks olen jõudnud. Et mitte kedagi see ei oleks huvitanud, kui ma ei oleks olnud ministrikandidaat või siis minister see poolteist päeva, eks? Ja noh, nii oligi. Et, aga selle tsiviilase kohtupidamise raames küsisin ka, sain otse lugupeetud ajakirjanikult küsida ühelt niidetõmbajalt, et kulla mees, et miks sa ei rääkinud mitte ühegi, korda null inimesega oma ajakirjanduslik uurimustöö käigus, kes tegelikult on osalenud meie pereelus. Kõik need nii öelda allikad ei osalenud selles pereelus mitte mingilgi arvestataval määral. Nagu null, zero. Et mis ma oskan öelda? No, see on nagu 3 aastat kestnud mingisugune kummastav etapp minu elus, aga ma ei defineeri ennast selle läbi. Et, minu elus on palju rolle, mida ma olen varem kannud ja kannan ka edasi, mis on hoopis teissugused. Samamoodi olen ma tegelenud hoopis teiste asjadega ja selles mõttes ma ei jää nüüd selle kohtu asjaga oma elus kuidagi kinni, eks ole, et aeg võtta see teadmine, mida see kohtu asja mulle pakkus ja minna eluga edasi, et kogemusi sain ikka nagu miljoni eest. Mis vastuse sellelt ajakirjanikult saite? Mingisuguse ebamäärase pomisuse, mingisuguse ebamäärase pomina. Ja. Siiski veel üks täpselt küsimus. Nüüd on kõik kohtuveskid ära jahvatanud. Kas te olete mõelnud, et teil on mõtet minna näiteks riigi vastu kohtusse, sest te olete nüüd, ei ole ministriks saanud olla, võibolla oleks linnapea olnud, hästi palju oleksid on kõrval, aga et te saaksite mingigi näiteks rahalise kompensatsiooni sellest? No millise karistusseadustiku paragraafi aluseks? Mul on teile küsimus, et nagu enne ütlesin, Eesti ei ole Ameerika. Aga ja see klausel, et teil kõigil on halduskohtus võimalik oma õigustes seista, see on suht tühine Eestis. Selle võidu hind võib olla isiklik laostumine ja ma ei pea seda lihtsalt mõistlikuks minna ennast laostama, sest mul on vastutused oma kõige lähedasemate ees. Aga nagu see lause on kõlanud, jah, mul on kõik need õigused teha, kui nüüd asi mahub piiraaegade raames, et kõik on väga värske. Ma pean korra veel maha istuma, advokaadiga natukene aru pidama. Te ei välista seda? No veel kord, et see peaks mingisugune mõistusepärane taotlus olema siiski, et ei ole ju sellist nagu abstraktset poolt, nagu, et keegi kuskil peab mulle midagi nüüd äkki hüvitama. Et lõpuks on asi väga konkreetne. Et ikkagi, meil kõigil on õigused, ja kas me nende realiseerimisega saame niimoodi hakkama, et ise ka ellu jääme, eks ellu näitab. No vaatame.